Hello, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisuna song. Ripengrang, anga salgittam absent ong·a, na·songoni mo. Anga Mariampur cheachim. Mariampur ina ua a·dokgre samba, Goalpara mo. Iachi Goalpara, Assam, Meghalaya. Uno tin simna niba donga. Khasi Hills ga·aka, Garo Hills ga·aka, Assam ga·aka mo. Uni sambao, a·dokgre sambao, Mariampur ingipa donga. Uno A·chikrangna program ong·atachim. Ua programo iange chinga anga aro angni ripeng saksa iangemang salgittamni retreat-ko dakpilaha. Indakpile mikka chima bang·oba mo, aiao, manderangni Isolni kattana ka·oksiako nike bilongen kusi ong·a. Mande bang·en re·baaha da·nang. Aro bang·kugenchim mikkao ua jangode. Jebongbo, pilakan Isolna rasong china. Uno video clip ra·giparangko kandike na·simangna mesokatenga. Haida na·simang namnikna donga. Nipabo mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisuna song. O Apa Isol, chinga nang·ko mitela, chinga nang·ko beng·mitela, chinga nang·ko olakkia, chinga nang·ko rasong chaata. Nang·ni agreba rasongna, chinga nang·ko beng·mitela. Ia somoini bakna, chinga nang·ko mitela. Beben Apa, chinga chu·sokja. Chingni dakgrika kam cholon, pilakan nang·ni nikanio chu·soke pija Gitel. Unasa na·a chingna ka·sachake nang·ni saksa kamkam Depanteko chingona on·ataha. Jedakode, angni papna, angni namgijana, anga su·srangako man·e, nang· baksa bakrimataina, angko dakchakgen. Nang·ni Depante, chingni Gitel Jisu Kristo, aro uni chu·sokatgimin kamchi, da·alo, angaba, nang· baksa bakrimna gita cholko man·aha. Mairongpile mitela, nang·ni ka·saanina, angko dakchakbo Gitel, jedakode anga nang·ni ge·etaniko ra·chongmotgen, nang·ni dakchakachi anga chu·sok man·chagen. Anga kingking bebera·e ia pilakko nang·o pakwate, Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·aha. Amen. Nang·ko jajatnasa, nang·ko jakongkinasa, nang·ko ga·akatnasa, unasa rongtalgipa Baibel Sastro an·chingna aganenga, Jonni sea nama katta, odhai 10, pod 10-o aganenga. Jonggipa cha·una re·baa, dokprete ra·naeba ia re·baaha. Indiba angade re·baa ine Jisu aganenga. Indiba angade re·baa, na·simangna janggiko on·a. Janggikosan ong·ja ripengrang, suakgipa janggiko on·a iba ine agane. Jakko dokatang chancha. Jisu rasong. Jisu rasong. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Iani skangonin, chengmonin, cha·ugipasa, dokprete ra·gipasa, pamong, rijane tolnapani pamongsa, an·chingna Baibel aganenga. Adam aro Howako tolnapachi biade ra·sekaha, Adamna on·gimin, Howana on·gimin ia a·gilsakko biade tol·achi, Adam aro Howako tol·achi, biade a·gilsak gimikko ra·gopaha. Da·ode a·gilsakni pamongde sawa, Saitan rongtalgipa. Uni gimin biade tolnapaigen. Biade ma·sia, angade bon·chol da·ode, hai ua walsario, jringjrotni walsario kamna gita angkode galonatgen. Ua galongipa walsario, anga saksan maidai anggenok. Ia Isolni ka·sagimin dedrangkoba anga ang baksa rimanggen. Salgisak bangbang ong·china, norok gapchina inemang ua rongtalgipani chanchienga. Uni gimin, biade an·chingkode ringgope norokchi iangnasa jotton ka·enga. Unasa biade nang·kode jaksi todingdinggen. Ia nono bi·sani adagipako jaksi todingdinga gita an·chingba papko ino donaiode. Ia papara mai dakana, Jonni sea chikki, odhai 1, aganenga, maiko aganenga, papko na·a oko donode. Papko nang·ni ia be·eno dongode, papara bi·sa. Ma·gipako toe sikenga, ma·giparangko. Ma·gipa jensalo bi·sa oko donggen, ia bi·sa ka·sinsin ma·ani oko, ka·sinsin indake, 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 dal·ba, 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 dal·ba. Jensalo manchian Isol sokgen, unon ma·gipana bi·sako atchiate, bi·sana janggiko on·a ine agane. Bi·sana janggiko on·a, apsan daken, an·chingba papko, an·chingni oko donode, papara ka·singsin dal·a, aro manchian Isol sokon, papara bretana, aro pap jensalo bretgen, an·chingna mai ong·gen, an·chingba ua do·gep bi·sani sia gita kakrakraksigen. Uni gimin ripengrang, an·ching ia papko maming saloba uko donna nangja. Uko ku·rachakna nanga, na ku·rachakode, papko na ku·rachako, Johnni sagipa chiti poraie nibo. Aganenga na papko ku·rachakode Gitelara kema ka·a, indingra na an·chingko jakpadok Jisuna. Na papko uko donaiode, papara ka·sinsin, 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 dal·e, dal·e, dal·e. Jensalo manchiani sokjaken ua bretgen na. Bretaode, an·chingni janggi tanganide ses. Dongjawaha, uni gimin amarang, aparang, jojongrang, nonorang. An·chingni papko an·ching pangnan ku·rachakna nanga. Namgi dake dakode bide nie bokaide. Indiba namako dakgiparangde pangnan rurako man·a. Bilsi 15ni skang jensalo gisik pildala. Retreat-chi angemang Isolko ra·chake, Gitelko ra·chake, pap ku·rachaka. Bilsi 33-na angaba Gitelko janggilate dona. Giljachide re·a, giljachi re·mang mangaia pap ku·rachakja. Pap ku·rachakjani gimin, communionko ra·na man·ja, communion ra·jani gimin, ani Giteloni chel·e donga. Gitelko indake mikkango donna nangachim, indiba anga janggilataha. Jeremia katchinikgipa agane, Jeremia odhai 2 pod 27-o aganenga, na·simang angko mikkango donna nangachim, na·simang angko janggilataha ine aganenga. Janggilataha, na·simangni birthday party-o na·simang knalmoe bangsi sike, chokmesae, na·simang katcha, indiba angkode na·simang janggilataha ine. Jakpadoka Jisuna rake. An·chingni dakarikarangara indake dake Isolko an·ching mikkango done janggi tangna nangachim, ukon Jeremia katchinikgipa aganenga, Oi Israel! Oi bebe ra·giparang! Na·simangara Isolko mikkango donengama? Na·simang janggilatengama? Robibar salo, jensalo giljaona re·na, na tik ong·gen unon chaoba i·bagen nangko. Hai mosa, hai sari, baiko dakenga. Angade nang·ona rona i·bama. Mikkango bainade da·alde. Amitabh Bachchan i·baengaba, Shahrukh Khan i·baengarode. Mikkango chakka tik i·ba na·simang i·anggencha. Ong·a ong·ja? Indiba hai giljachinode ses. Ia rasani kam grongchagipa. Ia grongchagipa an·chingko ja·kongkina jotton ka·enga. Uni gimin ripengrang ia ja·kongkina amako an·chingde ge·na nanggen. Maichi? Isolni kattachi. Isolni kattako nangbo. Isolni kattachi na rongtalatako man·gen. Johnni sea Nama Katta odhai 15 pod 3-o agane. Angni na·simangna aganenggipa kattachian na·simang rongtalatako man·a, na·simang pilakan rongtalatako man·a, jakpadoka Jisuna. Anga aganja, iako Isol aganenga, Isolni katta aganenga, Bible-de mamung saloba to·ongja. Indine ia kattako an·ching janggilate dongenma ripengrang? Ong·ja ripengrang, ia katta aganenga. Na·simang dakmolahore Gitelona re·babo. Na·simang pap ku·rachakbo. Na·simangni papkona parakbo Gitelna. Gitel aganenga. Aro Isaiah odhai 1 pod 18 poraie nibo. Pap jimarang nange gitchakpilahoba, nang·ko suri gita bobatgen ine Isaiah odhai 1 pod 18-o agangenimo. An·chingni paprangko su·srange suni gita bobatgen ine aganenga. Uni gimin an·ching ia papko mamung salo dongna nangja. Indiba ripengrang na gisik chongmote Gitelona re·baode. Aima Gitel, ia Gitelni bimangan, Gitelni joksolgipa an·chian nang·ko rongtalatgen, angko rongtalatgen, anga aganja, Bible aganenga. Johnni sea Nama Katta odhai 19, pod 30. Gitel Jisu Kristo chisolo, sko bi·krungko aprio, jensalo biko datkapaha. Apa chikoni gitue agana, pilakan chu·sokaha. Ari Gitel Jisu Kristoko uate an·tangni janggiko gala. Jakpadoka Jisuna rake. Da·o Pa Celestine Sangma. aro unbaksa re·bagipa Pal·tuni Pa.